Chapitre 4. Chassé de la tribu. Ce fut la faim qui rappela le jeune garçon à la réalité. Il releva la tête. Il devait maintenant vivre et se débrouiller seul, même si c'est très difficile sans les autres. Son arme à la main, il partit à la recherche d'un endroit où s'installer. Il marche loin, presque jusqu'au coucher du soleil. Sursautant au moindre froissement de branches, sursautant au loin chaque mouvement de feuilles, sans qu'il s'en rendait compte. Ses pas le porteront vers un endroit qu'il connaissait bien. La caverne, sonne-t-il. C'est tout près d'ici qu'était notre campement l'hiver dernier. C'est le souvenir de ces temps-là lui revenait aux mémoires. Il avait tant joué pour lui. Durant la saison passée, dans ce campement, ils avaient tant rêvé ensemble de devenir de grands chasseurs et d'habiter rennes et d'abattre rennes et bisons. Gara se souvenait aussi que cette caverne se prolongeait par une grotte. À l'approche du printemps, un ours réveilla d'une longue hibernation. Pourtant, en surgit toute griffe dehors. C'était dangereux de s'installer ici. Mais cet endroit était bien protégé du vent et Gara ne se sentait pas capable pour installer de se construire lui-même un abri. Il lui fallait d'abord allumer le feu qui éloignait les bêtes sauvages et les réchauffer. Il ramassait donc autour de son refuge du bois. Des brindilles, des feuilles et des herbes sèches.
Puis il s'agenouilla dans la caverne et il se souvient des gestes d'Imorgue, car c'était Imorgue, le vieux chasseur, qui ramassait les feuilles, qui rallumait le feu à chaque fois que la tribu arrivait à un nouveau campement. Maintenant, comme lui, Gaara choisit avec soin les morceaux de bois qu'il allait utiliser. Il en perça en deux la poigne de sa sagaie. Puis il piqua dans le trou d'un petit bâton pointu qu'il commença à tourner entre ses deux pommes. Il travaillait longtemps, le front mouillé de sueur et les mains douloureuses. Mais lorsque la nuit tomba, le feu joyeux chantait dans la caverne. Gaara s'assit, le ventre creux. Il essaya de ne pas penser à sa famille, à son père, si fâché contre lui, si dessus, à sa mère qui devait pleurer sans bruit, malgré sa tristesse. Il s'endormit d'un coup.